viiga i le Atua i lenei aso ona ua maua foi se avanoa lelei tatou te feiloai ai. Ia, e talitonu foi o lo o manuia lou soifua. Ae o le a alo maia se i tatou talatalanoa foi i le Afioga i le Atua i se upu ua filifilia mo i tatou. O le mataupu faapea, o faafitauli i le Ekalesia i Kolose. E i ai afaina o le olaga, ma e le solo lelei pea le filemu i totonu o mafutaga. Afai foi e saili se fofo o se faafitauli, e tatau ona vaavaai totoa i ona itu uma. O itu lelei atoa ma vaega faaletonu, e tatau ona fetuunai ma suia aua lona sologa lelei i le lumanai. Afai e osofia la tatou folauga i faafitauli, e tatau ona vave se laveai. O le puipuia, e sili i lo le tau togafitia. E tatau ona foia le faaletonu, ae aua ne i tuuavanoa ne i tupu tele le afaina. O le faatali ma le faagalogalo, e le mafai ona maua ia leaga, ae o le a faaputuputu pea seia avea ma mea faigata. O le tele la o faafitauli i totonu o aiga, o nuu ma ekalesia, e faigofie ona fofo pe a vave ona fai ai se galuega. E pei lava o se gasegase e vave ona maua i sailiga a fomai, ona tape lea i vailaau. E faapena foi i se fale ua sese lona fausaga, ae toe fetuunai e tufuga mo le saogalemu. E le gata foi lea, afai o se auala vaapiapi i mauga ma vanu, e tatau ona i ai ni ona faailoilo ma ni moli e puipui ai mai ni faalavelave. E sili lava la le puipuia i lo le tau togafitia. Aua o le taitai mataala, e tapena le faapotopotoga ia mauaa i le faatuatua. E faatonu ma faasao le sese i le alofa faale-Atua, ae folafola manino le uiga moni o ana afioga. O le lapataiga la a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Kolose faapea, muamua, o aoaoga sese. Kolose 2 fuaiupu e 4, o le upu lea ou te fai atu na, ina ne i faaseseina outou e se tasi i upu faaoleole. O upu faaoleole e manaia i le faalogo, a o lona iuga o le oti ma le faafanoga. O tagata latou te faia ia aoaoga leaga, e manatu lava i latou mo lo latou lelei. O a latou mataupu e saili ai lo latou tamaoaiga. O fea e te maua i ai ia aoaoga? E te maua i TV, o nusipepa, ia atonu e maua foi i lou falesa. Lona lua faafitauli o le poto leaga, Kolose 2 fuaiupu e 8, Ia outou ne i faatagatautauina outou e se tasi i le poto le aoga e faasese ai. O le poto le aoga, o le malamalama na o le mafaufau, ae leai se uiga loloto ma le taua i le tagata i totonu. E leai foi ni galuega lelei e faailoa ai le faatuatua, ae fiafia lava i viiga mai tagata. Lona tolu o faafitauli, o upu tuu a tagata. E tusa ma le upu tuu a tagata, e tusa ma mataupu muamua a le lalolagi, ae le tusa ma mataupu a Keriso. E manatu nisi i le amataga o le uluai Ekalesia, ua aumaia foi e le Atua mo i latou ni aganuu faapaupau ma amioga eseese e le o gatasi ma le Afioga a le Atua. O le ola foi o i latou ia e fua i manatu ia, ae le o le manuia o Keriso. O le faafitauli lona fa, Kolose 2 fuaiupu 20, o le tapuai i Tulafono. Se a le mea tou te usiusiai atu ai i Tulafono, peiseai ua nonofo outou i le lalolagi? E i ai foi nisi ua faatulafono mea uma i tapuaiga, o laei ma teuga, o tupe lafo ma taimi tatalo. A o le mea moni, o le mea e i le Agaga o le Atua, e i ai le saotoga. E aoga Tulafono mo le lelei lautele, a o le alofa faale-Atua e ufitai ai. O aoaoga sese tetee i le upu moni, o le poto le aoga e lepeti ai le faatuatua. O upu tuu a tagata e taumamao ai ma le Atua, ma le tapuai Tulafono e fau e tagata, e misi ai le olo fou iā Keriso. A o upu faamanatu la a le Aposetolo iā Korinito e faapea, 2 Korinito, mataupu e 10, 3, 4 ma le 5. Aua e ui lava ina matou savavali i le tino, matou te le tau faaletino. Aua o upega a lo matou nei taua, e le faaletino ia, ae faamalosia e le Atua. O lo o lepeti i lalo masalosaloga, ma mea maualuluga uma ua faasiesia i le mataupu a le Atua. O lo o faatoilaloina foi manatu uma ia anaana ia Keriso. O le fautuaga lea a le aposetolo mo le Ekalesia i Kolose, ae faapena foi mo i tatou. Ia, alofa mai le Atua e faamalamalama atili lana Afioga i lou loto ma lou finagalo i lenei itula o le aso. Soifua.